Биылғы есеп бойынша киік саны 48% өсіп, 2,8 миллионға жеткен. Негізгі көрсеткіш 3 популяцияда байқалған. Олар Орал, Бетпақдала және Үстірт. Батыс Қазақстан облысындағы киік саны 1 миллион 620 мың, Бетпақдалада 1 миллион 150 мың, ал Үстірттегі киік саны 63 мыңға жеткен. Охотзоопром өңірлік бөлімі мен табиғат қоғамдық бірлестігі авиациялық есепке алуды биыл 14 сәуір мен 1 мамыр аралығында жүргізген.